diabły moje! Gdzie są bieszczerogi twoje? No powiedzę, ludy węże, ale my jak zwierzęta zabrał wrogi no i z nogi. Goniliśmy go do nieba, ale strasznie szybko biegał. Uciekł nam i gdzie się skrył? Zostaw moim złoty był. Złoty był? Zwolnił trochę na nas okręcie, ale to tu bez talecie. Zadałem sobie na całą drogę, bo skręciłem sobie nóg. Ależ to śpiąte rogie! W tym tygodniu dodać trzeba, teraz bliżej ci do nieba. O skrzydełka się postaraj i do nieba mi... Dość wiara! Mówcie lepiej, co na ziemi! Ziemia w drzewach podrążona. Niech ja zgodę, czy za ludy porodzę. Co za nodziarz! O mój Boże! Ziemia w drzewach podrążona, w lesie ojciec, grzeszy matka, grzeszy babka i prababka. Co wtedy dziadek i sąsiadka, ciocia wiesia z wąży, jadek już tak posta z wąży, a najbardziej władza grzeszy. To z czego nie piekło cieszy? Grzeszo, Elwira! Mamy wroga, zbawiciela, od ziemskiego szpiega. Biesa otrzymałem SMS-a. Na anioły i anioki! O czym ta dziewczyna gada? To jest doma, przed domem brzydko nie wypada. Ups! Do diabła! Tam w Betlejem, gdzie w stajence ma narodzić się panience, co Maryja się nazywa, ktoś to grzechy wszystkie zmywa. Małe dzieci się zrodziło, zmywa grzechy, mocniej zmyło. Misja jego ma być wielka, a świstak ciemni, no wyjadę z Rebeka. Dzwońcie do ziemskiego szpiega! Co też robi ten lebiega? Niech potwierdzi, on zaprzeczy wszystkie te dziwaczne rzeczy! Co też prawi diabełuszka? A ja biegnę już do łóżka! Teraz utnę sobie drzemkę, zaśpiewajcie mi piosenkę! A śpijący będzie, twojej władzy nikt ci nie odbierze. A gdy na łóżku nie śpi, nie dojedzie tylko ty, będę rządził światem tym. Nie jest wcale za wesoło. Pewno ludzi tutaj w koło. Mówią, że ma się narodzić, który to piekło chce zaszkodzić. Ponad wszystkie ludzkie grzechy odkupić on może. O mój Boże! Nie ma co się pieklić i w panikę wpadać. Przecież takie dziecko nie potrafi władać. Jeśli nawet umie ten synek Maryjny, mam wspaniały planik awaryjny. Jaki plan masz, mój kochany? Chyba pieknie nie jest znany. Biesie, jesteś bystry jak w kociołku woda. Mamy przecież na usługach Heroda. Za poczucie władzy, złota dwa woreczki, podniesie on rękę na ludzkie dziateczki. Herod nam oddany, da przez to początek okrutnej, aż miło, rzezi niewinątek. Teraz kocioł ten dysputy, oszczędzaj darmowe minuty. Z
zajmiemy się Herodem, szepniemy coś do ucha i Herod słucha. A no, sługa swojego pana słucha. Raduj się, o ludzkie plemię, przyszedł Jezus już na ziemię. W dziecka zjawił się o sobie w nędznej szopce. On, Bóg, człowiek. Więc czym prędzej pospieszajcie, chwałę swą Bogu dajcie. Złóżcie pokłon tej dziecinie, a nagroda was nie minie. Hej, pasterze, hej, wstawajcie, do Betlejem pospieszajcie. Idźcie pokłon Panu złożyć. Zszedł na ziemię już Syn Boży. Chyba chorzy oni może, lub nie żywi? Nie, mój Boże, chrapią. To Bóg w żłobie dla nich leży, a tu oni chrapią sobie. Lecz ja zaraz ich rozbudzę. Wstawać, pasterze! Co jest? Wróg śpi, zwierzę. Nawet wyspać się nie dadzą. Ale dobrze, bardzo ładnie. Jakieś wiemy przecie, Boże broni, czego chcecie? O, duchowie ze skrzydłami, co wy zrobić chcecie z nami? Nic złego nie czynimy, stad strzeżemy, trochę śpimy. Czemu nas tu zabić chcecie? Boże drogi, co on plecie? Nie jesteśmy my wrogami, ale z nieba aniołami. Wysłał do was Bóg nas z nieba, bo nowinę wiedzieć trzeba wam radosną. W Betlejemie Mesjasz Pan przyszedł na ziemię. Mesjasz przyszedł do ludzkości, chwała Bogu w wysokości. O, radosna to nowina, mów gdzie znajdzie Boga Syna. W jakim zamku czy pałacu Bóg na ziemię zstąpić raczył? O nie, mili pastuszkowie, Pan w ubogim leży żłobie, bo do wszystkich przyszedł ludzi, nie dla królów, lecz by służyć. Wstępnie leczce, Betlejemie, Bóg w żłobeczku ci podrzemie. Świętej Panny zgodzę z dzieciem, budźcie, widać tam go przecie. Więc już więcej nie zwlekajmy, do Betlejem podążajmy. Czekaj, bracie, no a stada? Niechaj nimi Pan Bóg włada. Racja, ale jakieś dary wezmę Panu na ofiarę. To, co ma najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce w darze złoży. To największy jest dar Boży. Lecz już idźcie szybko, prędko, bo królowie wielkich lęków im dadzą potrękami. O niedoczekanie panom, to my pierwsi być musimy. Pierwsi czoła swe skłonimy. Nurze, Maciek, szybko Kuba, bo inaczej nam tu zguba. Wszak historia nas pamięta, żeśmy spali jak bydlęta, zamiast swego witać Boga. Bądźmy wszyscy, krótka droga do stajenki jest przed nami. My ją wskażemy wam skrzydłami. Czemu mi, mój skarbie, zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu w dal spoglądasz? Kogo ci potrzeba? Zaśnij, żeni, zaśnij moje słonko z nieba. Idzie ku nam, Mario, jakaś karawana. Możni ludzie znać to, rzecz to niesłychana. Ale myślę, Mario, że to są królowie, bo po co korony mieliby na głowie? Zaraz tutaj będą, lecz oczom nie wierzę. Oto z drugiej strony biegną też pasterze. Ależ oni pędzą, czy ich tam kto goni? Myślę, Mario, chyba królów chcą przegonić. Lecz cóż to, królowie też znać przyspieszają. Nic ja nie rozumiem, wyjść jakiś mają? Pasterzy z królami? Nonsens. Ale o co chodzi? A może dla zdrowia biegną sobie młodzi? Ale o tej porze toż już gwiazdy bledną. Nie twórz się, do dzieciątka biegną. Do dzieciątka biegną? Skąd to możesz wiedzieć?
Anioł mi to mówił, chciałam ci powiedzieć, ale zapomniałam. Biegnę złożyć dary i hołd jemu oddać i serca ofiary. Kiedy tu przybędą, zatrosz się nad nimi. Dobrze, droga Mario, przyniosę im wody. Pewnie się im przyda tutaj dla ochłody. Ha! Jesteśmy pierwsi! Ledwieśmy zdążyli! Jesteśmy jednak tu, na czadzili. Temu zawdzięczacie, że koron tak ciężkich na głowie nie macie. No i to zabrania, nam też etykieta, by król po polu miał latać jak rakieta. Dlatego się do nas tutaj wygrać dali. Jakby tam nie gadać, to myśmy wygrali. Byliśmy tu pierwsi, bośmy was puścili. Szkoda z nimi gadać, zostali spóźnili. Ejże no, pasterze, z nami się równacie? Zaraz zobaczymy, czy tutaj wygracie. Jeszcze raz, królu, chcesz, żebyśmy zwyciężyli? Czyście się szaleju po drodze najedli? Przecież do Jezusa szliście dary złożyć. Więc mi się nie kłócić, zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie się prędko i bądźcie już cicho. Pan Bóg przez nas płacze? Przebaczcie, królowie. Od żeśmy wyścigi wymyślili sobie. I wy też, pasterze, raczcie nam wybaczyć. Chcieliśmy być lepsi. Jezus przez nas płacze. Dobrze, że zgodziliście te głupie zawody. Swarów nam nie trzeba. Może komuś wody? Patrzcie, oto znowu do was się uśmiecha. Dobrze, że jesteście. I on na was czekał. Dzięki wam, kochani, bierzcie jeszcze wody, boście utrudzeni bardzo tą podróżą. Dzięki wam za wszystko i on wam dziękuję, ale teraz bardzo snu już potrzebuję. Czuję, że znów zaśnie, więc kłaść go już będę, ale zaśpiewajcie jeszcze do snu do kolędy. Ciężki żywot jest Heroda. Wszędzie zdrajcy, służba droga. Każdy pragnie abdykacji. Wciąż tamtej tam, demokracji. Nie pozwolę, jestem królem, władcą świata i w ogóle. Kto na drodze mejdzi stanie, straszną karę wnet dostanie. Brawo, brawo, mój Herodzie. Silne rządy są dziś w wodzie. Ktoś ty, jakże się tu dostał? Pilnowania dam rozkaz. Więc rozstrzelać rozkaz straży, bo jak widzisz, ja tu błażę. Boże, diabeł! Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Ja nie.
chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. Cóż, niech władze biorą młodzi. Czekaj, czekaj, o co chodzi? Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król młody. W Betlejemie się narodził. O co ci znów kurczę chodzi? W moim królestwie nowa władza. Panie Siata, pan przesadza. W Betlejemie? Diabełeczku, mam agentów w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny. Nie mam groźnej tam dzieciny. Przestań ty mnie denerwować. Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę. Myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli? Owszem, byli, powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokonem i za gwiazdy szli ogonem. Nie, nie byli niebezpieczni. To wariaci jacy śmieszni. Oż to debil! Dorna mało! Czy ich naraz zwariowało? I uczcili darem złotym? Nie widzieli kurczę o tym? Więc naprawdę jest król nowy? Zamach stanu już gotowy? Nie ma więc co dłużej zwlekać. Brać pieniądze i uciekać. Oby zdążył, Boże drogi, szybko, złoto, no i w nogi. Siadaj, spokój! Po co Boga? Po co zaraz wzywać Boga? Taki mały ten król przecie, to dopiero małe dziecię. Im dorośnie mieć w macie, może się tu teraz zgładzić. Cóż nie mówić, lecz już jeden nowy pomysł mam gotowy. Gdzie on jest ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące? I tak piekło gorejące. Każę zabić wszystkie dzieci. Wszak jego głowa zleci. Dobrze mówisz, no mój królu. Sprawisz ludziom może bólu. Pomysły was, tyranu, gorsze są niż nas, szatanu. A więc? Spraw się dzielnie, a zarobisz. Do mnie, panie! Jaki rozkaz, jaśnie panie! Wiesz, żołnierzy, niech się stanie! Do Betlejem już, hetmanie! I tam wszystkie bez różnicy, zabij dzieci z okolicy! Co mam zrobić, jaśnie panie? Żart to jakiś, czy? Hetmanie, jasno chyba rozkaz dany ma być zaraz wykonany! Tak jest, panie. Więc korona ocalona! Pójdź zbrodniarzom mera miana. Idźże teraz, odpoczywaj. Bardzo się utrudził chyba. I ja także lecę sobie. Zrobię kocioł dobry tobie. O mój Boże, co usłyszała? Aż się jeszcze przesycała. Ale nie ma co się chować. Trzeba biec ratować. Ostrzec Marię i Józefa, niech z dzieciątkiem stąd ucieka. Już z rozkazu jaśnie pana, zgraja z boju rozesłana. Wszędzie słychać płacz, lament. Co to będzie, co to będzie, co to będzie? Józef, Mario, posłuchajcie, dzieci bierzcie, uciekajcie. Herod chce je dzisiaj zabić, zgraje z bojów już wyprawił. Jakich zbójów? Dziewko, hola, czy nie jesteś czasem chora? Toż to Jagna, o co chodzi? Czy coś dziecku tutaj grozi? Jagno, czemuś taka blada? Co się stało? Opowiadaj. Nie mam czasu na powieści, mam ja straszne dla was wieści. Herod zwąchał się z szatanem, chce być teraz świata panem. I to razem uradzili, by Jezusa dziś zabili. W całej dzisiaj tej krainie może krwi niewinnej spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie. Uciekajcie byle prędzej. Nie możemy dziś uciekać. Dziecię słabe. Trzeba czekać. Patrzcie, hetman jedzie w dali. Już nas tylko Bóg ocali. Bóg ocali nas na pewno, ale teraz chodźcie ze mną. W środku trzeba dziecię schować. Chłopcy, tutaj drzwi pilnować. No, rozprawa jest już bliska. Wszyscy
Wsiadamy więc na stanowiska. W zamian swoje skrzydła kładę, damy hetmanowi radę. U Heroda ja już służę lat 20, może dłużej. W iluż bitwach zwyciężyłem, ile razy ranny byłem. Nigdy ja się nie poddałem, za Heroda krew przelałem. Zawsze w niego ja wierzyłem, życie gotów oddać byłem. No a teraz tu zdradziecko, jadę zabić małe dziecko. Co ja robię, dobry Boże? Po co takiej chwili dożył? Tysiąc dzielnych mych żołnierzy w tej krainie mord już szerzy. Lecz rozkazu ja nie dałem, sam im dał go król, widziałem. Nigdy ja się nie odważę spełnić to, co rozkaz każe. Zabić dziecko, lecz iść muszę, chociaż ból rozsadza duszę. Hej, pasterze, zejść mi z drogi! Opat hetman, Boże drogi! Co też pana tu sprowadza? Rozkaz mi wydała władza, więc zejść z drogi! Nie słyszycie? Jak nie zapłacicie życie. Zabić nawet jam gotowy! Ale hetman dziś nerwowy, cóż za rozkaz to szalony, przygnał cię tu w nasze strony. Może Maćku, on zdradziecko, przybył zamordować dziecko. Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada! Muszę walczyć z trudnym. No hetmanku, rączki w górę, chyba że chcesz dostać kulę. O do czorta, co to znaczy? Oczom własnym ja nie wierzę. I to mają być pasterze, a na co dzień tacy święci. Nie jesteśmy już pastuchy. Już ochrony my agenci. Jaoka, jaoka, słyszysz mnie? Odbiór załatwione, pole czyste. Mamy tego terrorystę. Świetnie, chłopcy, dawać tego złego sługę diabelskiego. Patrz, ty kogo zabić chciałeś, lecz się nieźle wpakowałeś. Lecz co teraz z nim zrobimy? Teraz wolno go puścimy. Że jak? Słucham? Ja nie wierzę. Hej, nie krzyczcie tak, pasterze, bo Jezusa obudzicie i go jeszcze przestraszycie. Dobrze, cicho już będziemy, ale puścić go nie chcemy. Dobrze mówią, Mario droga, przecież on chciał zabić Boga. Nie, on nie chciał krzywdy dziecka, obca jest mu mysz dziecka. Znam ja jego serce lepiej, matką Boga jestem przecież. Klnę na niebo cię, hetmanie, powiedz szczerze na pytanie, zabiłbyś Jezusa mego? Nie wiem, czy mi uwierzycie, lecz przysięgam na me życie. Obym ja się nie mógł zbawić, jeśli chciałem go tu zabić. A więc jesteś nam tu bratem. Puśćcie go, mili panowie. Lecz hetmanie, myślę sobie, po co masz wracać do dworu? Tam są ludzie bez honoru. Zacznij Jezusowi służyć. Zostań z nami jak najdłużej. Wierną służbą zbawisz siebie. Zmarzysz grzechy, będziesz w niebie. Jestże dla mnie przebaczenie z dawnych grzechów odkupienia. Gdy żałujesz, tak się stanie. To jak idziesz, czy zostajesz? Więc od dziś chcę służyć jemu, Bogu w dziecku zrodzonemu. A więc witaj, bracie drogi. Wejdźże w nasze niskie progi. Jutro długa droga czeka, więc niech każdy z nas nie zwleka. Tylko idźcie odpoczywać, bo zmęczony każdy przecie. Ale jeszcze wszyscy na noc zaśpiewajmy na dobranoc. Tak więc Jezus ocalony, a nazajutrz w obce strony do Egiptu się udali. Wszyscy zdrowi, wszyscy cali, Egipt gościć będzie Boga. Ale szybko minie trwoga i powrócą dni wesela. Wróci Pan do Izraela. Trzeba jeszcze, moi mili, byśmy wszyscy zobaczyli, co z Herodem, jak króluje. Mówią, że się coś źle czuje. Zanim kocio z mądu wał, cało się zasobałem. Aby Heroda męczyć, bardzo się z nim trochę podręczyć. Na Herodzie! Dasz proszpania! Przyszła pora umierać! Jakie winy ta Natala? Już się twa przebrała miara! Rety, co ty? Hej,
szatanie. Co wyprawiasz? Co się stanie? Cóż, Herodku, jak się rzekło, wina zbrodnia, kara piekło. Smole, będziesz już królować, powiek wieków się gotować. Hej, ja żyję, to za wcześnie. Przykro mi, umarłeś wiecznie. Już na ciebie czeka piekło. Oj, przyjmiemy cię za ciepło! No! Choroda brać świąteczkę! I do dnia na świąteczkę! Człowiek musi popracować, żeby w niebie wylądować. Lecz zostawmy już Heroda, nie jest nam go wcale szkoda. Czas już leży na zakończenie, spójrzmy jeszcze tu na scenie. Stoi święta już rodzina. Maria czule tu wysyła. Przy nim inni się zebrali, inni bliżej, inni dalej. Pastorz mówi, ani mówi, jak na on, trzej królowie, oni byli z nim. My do nieba też idziemy, razem z nimi tam będziemy. Bo za dobre, święte życie Bóg nagrodzi nas obficie. Trzeba o tym nam pamiętać. Zwłaszcza teraz, kiedy święta z Bożego Narodzenia. No, to koniec. Dobra!